Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no yog peb txoj kev uas mus rau nram peb lub zos. Txoj kev tsheb ntawm no yog txoj mus rau nram peb lub zos ne, tiam sis mas muaj neeg muab thaiv tas zoo li no lawm. Tsis paub yog lawv thaiv kab mob corona los yog thaiv dab tsi. Tej zaum ntshe yog thaiv kab mob corona xwb, rau qhov lawv tsis pub tsheb mus txoj kev no rau nram peb lub zos lawm. Saum no yog txoj kev tsheb uas loj, qhov no yog txoj kev tsheb uas loj mas lawv thaiv kiag nram txoj kev uas nqis mus rau nram peb lub zos ntawm no, tsis pub tsheb mus lawm, mas thaiv ob tom zoo li no ne. Mas lawv thaiv ib tom yog qhov no, thaiv li no ne, tsheb los mus tsis tau, ho thaiv siab kawg neeg los mus tsis tau. Qhov no thaiv ib tom qhov no thiab. Mas lawv thaiv txoj kev tsheb loj no tsis pub tsheb mus rau nram lub zos me uas nyob rau puag nram no lawm. Thaiv ib tom zoo li no ne. Tsis paub hais tias yog vim li cas ho thaiv tas zoo li no lawm. Tej zaum ntshe yog corona xwb es lawv thiaj thaiv zoo li no, tsis pub neeg mus rau qhov ub qhov no. Vim cov neeg uas nyob rau hauv peb lub zos no pheej mus mus nram daj nav los thiab mas tej zaum lawv thaiv li no, tsis pub cov neeg uas mus nrad los mus rau qhov ub qhov no, tsam ho mus kis mob rau lwm leej lwm tus los kuj tsis paub thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li tau thaiv zoo li no. Thiab ib qho los kuj tsis yog vim cov tib neeg uas mus nram daj nav los thiab, tiam sis qhov uas lawv thaiv li no kom tiv thaiv tau cov neeg uas nyob hauv yus lub zej lub zos xwb. Tej zaum yog lawv xav li ntawd es lawv thiaj thaiv li no xwb, es kom txhob pub cov neeg uas txawv lwm lub zos tuaj tau rau hauv yus lub zej lub zos, es thiaj tsis laj laj txuas los kuj tsis paub thiab. Dhau ntawm no mus yuav los hais txog cov neeg mob nyob rau hauv Nyab Laj lub teb chaws seb nws zoo li cas lawm. Cov neeg uas twb kho zoo lawm yog 56.3 feem pua. Cov tib neeg uas tus kab mob ntawd twb ruag lawm mas yog muaj txog li 37.9 feem pua. Cov neeg uas nyuam qhuav mob mas muaj txog li 2.7 feem pua. Cov neeg uas twb mob loj mas muaj txog li 1.9 feem pua. Cov neeg uas twb tau tuag lawm mas muaj txog li 1.2 feem pua. Nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ntawm no mas muaj txog li 672 tus cov neeg uas tau raug mob, thiab muaj txog li 308 tus yog cov neeg uas nom tswv thiab cov kws tshuaj lawv muab coj mus cai kom nws nyob nws ib qho. Dhau ntawd mus tseem muaj ib co tib neeg Suav tuaj nkag rau peb lub teb chaws Nyab Laj no, thiab muaj ib txhia tib neeg uas nyob lwm lub teb chaws thiab. Mas cov neeg no mas muaj txog li yog 100 tawm leej, tiam sis cov ntau tshaj mas yog tib neeg Suav xwb. Mas tau muaj ib co tib neeg tau coj cov neeg txawv teb chaws no tuaj nkag rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no. Yog li ntawd thaum kawg thiaj mas nom tswv muab ntes, thiab yog hais tias leej twg tau coj cov tib neeg no tuaj nkag rau hauv lub teb chaws Nyab Laj ntawm no mas nws yuav raug kaw 2 xyoo los muaj, plaub tsib xyoo los kuj muaj nyob rau ntawm tus neeg ntawd. Muaj tej tug mas nws ho raug tsib rau xyoo los kuj muaj thiab. Peb lub teb chaws Nyab Laj no tau muaj mob muaj nkeeg ntau los vim yog hais tias muaj ib txhia tib neeg pheej coj cov tib neeg Suav no tuaj nkag rau hauv peb lub teb chaws, mas thiaj li ua rau kis mob rau peb lub teb chaws no, thiaj li raug mob thiab thiaj muaj cov neeg uas tau kis kab mob corona no ntau heev. Muaj ib tug poj niam lub npe hu ua Zij Lej Mom no, nws kuj yog neeg Suav thiab, tiam sis mas nws khiav mus rau sab teb chaws Amelikas lawm. Mas nws tau hais li no hais tias tus kab mob corona no mas yog Suav tsim los xwb xwb li, thiab nws tseem hais ntxiv hais tias nim no Suav tab tom yuav tsim ib tug kab mob uas tseem muaj ceem thiab tseem ua rau neeg tuag coob tshaj tus kab mob corona no thiab. Cov neeg uas yuav tsim cov kab mob no mas yog Suav ib co tub rog xwb, mas Suav cov tub rog ntawm no mas lawv tab tom tshawb nrhiav thiab tshawb fawb hais tias lawv yuav ua li cas lawv thiaj li tsim kom tau ib cov kab mob uas muaj ceem los rau lub ntiaj teb ntawm no. Suav lub hom phiaj mas yog xav ua kom lub ntiaj teb no tuag rau kev mob kev nkeeg. thiab rog piam sij rau ntawm Suav txhais tes. Yog li ntawd peb cov teb chaws uas nyob ib ncig lub teb chaws Suav peb yuav tsum tau ceev faj, lossis peb txhua lub teb chaws uas nyob thoob plaws hauv qab ntuj no, peb yuav tsum tau ceev faj Suav lub tswv yim phem ntawm no thiab. Kuv los ntsib peb li no xwb, nyob zoo, peb mam rov sib ntsib dua rau lwm zaj video.